I-Emalahleni activist Muslim and Pakistan Association, SANCO, uSibonda, abahlali bebeyinxalenye yomthandazo wokuqukumbela inyanga yabasetyhini. Abahlali bakwaWard 4 nakwaWard 5 Emalahleni eCacadu bebedibene kwiholo laseMtsheko. Le nkqubo isungulwe ngomthandazo. Amakhaya angama-200 athe azuza ii-food parcels kugxothwa ingxele likaKhetsekile. Iholo belizele abantu bezokuba yinxalenye yale nkqubo. Amakhaya amaninzi athe afumana ukutya ango angathathi ntweni. Utata uNceba Rhorho ongusekela sihlalo wombutho kaSANCO Emalahleni ukhalimele ukuphathwa gadalala kwamanina. Lo kaRhorho uthi abantu abangootata mabazibhence bazikhalimele ezi ziganeko zehlayo. Ngoku ke ndifuna ukuthi andizulibazisa ke mna kuba ke seyicacisiwe yonke into, ndingazuphinda into eseyiphindiwe. Qha ndizawuthetha kwesi sithuba sikaSANCO. Abanye abantu abayiqapheli ncam, bacinga yenye ye-opposition party. Hayi, uSANCO uyi-alliance no-ANC, kodwa ke asilawulwa ngu-ANC, sinemigaqo neenkqubo zethu. Yena kodwa siyamncedisa xa kuvotwa kuba siyabakhupha abahlali bahambe bovotela u-ANC. USibonda waseMtsheko uthe wabulela lo mthandazo esithi baxakene nomlo wamakhwenkwe owendeleyo kule ngingqi yaseMtsheko. Okhokhele iqumrhu elibizwa Emalahleni Activists uAsanda Dlikilili elilwa ukuxhatshazwa ngokwesini elamatshantliziyo ukhalimele ukulo kwamakhwenkwe ekwachaza ubudlelwane babo ne-Association yama-Muslim namaPakistan. Umthetho mawuqinise ii-borders. Umntu ongena ezweni lethu asibazi buzowuthini, ungubani. Nani ekuhlaleni zibonda bobhodi, there must be a database of foreigners. Uzovula ivenkile kwabani, ungubani, where are the papers? We need to know because akaseyo business of laa mntu azorenta kuyo, uyibhizinesi yethu sonke. Banayo imikhuba ngamanye amaxesha kumolestwa abantwana abangoo-14 years aba sithi xa sibajongile sijonge uba ngenye imini bazakhula bende ibe ngabafazi kubo. Zikhona izinto that are done ngabo ekufuneke sizinqandile. Siza kuyenza njani ke loo nto xa sisebenzisana and of knowing ngubani ofikileyo? Masingaboni obu buso kule venkile namhlanje, ngomso ube ngomnye and we are unable to keep the database. Funeka sibazi tata urholo ngobani, usuka kweliphi ilizwe, saphi iimpepha zakho, uzawuhlala ixesha elingakanani, uzowuthini, ukwenzela uba sizokwazi ukunqanda i-gender based violence eyenziwa ngamadoda kubantu abangoomama, sinqande i-drug abuse ngoba ii-drugs ziphekwa ngenye indlela. Smell of perfume. But when they were sent in the dirty place, they will smell a dirty. Abantwana xa befike kwindawo engcwele baba ngcwele, baphefumle umoya ongcwele, kodwa xa befike kwindawo emdaka bawuphefumla loo ndawo imdaka. Our children, we can see that as used to be before, very respectful. But now the respect we cannot find in our children. What is the reason? Xa sinokuqaphela phaa phambili sijonge emva, abantwana bethu bebesihloniphe kakhulu, kodwa ngoku siyasiqaphela okokuba isimilo ebantwaneni siyaphela. Sifuna ukuqonda ke inokuba yintoni, singabazali nathi sifuna ukuqonda uba inoba yintoni unobangela. And if we want our children must be innocent and they must be good in community and they must play a good role in our community, then my elder and my sister and my brother, we have to look after our children from home. And we must not let them to sit with the wrong children or with the wrong company. Ukuba sifuna abantwana bethu babe ngabantwana abarayithi nabantwana esibakhulisa ngendlela, thina singabazali sinexanduva lojonga abantwana bethu okokuba umntanakho ukwi-environment enjani okanye xa edlala uthanda uyaphi. Sifuneka sibe ngabelusi babantwana bethu ukuze basinde kuyo yonke le nto yenzekayo. And main thing what is affecting our children today, that is drugs. Eyona nto ichaphazela abantwana bethu kakhulu kule mihla yethu zii-drugs. If we will not stop this poison today, definitely it will reach tomorrow to our door. Ukuba sikwazi ukuyenza le, ukukwazi uba singanendlela yokuba siyiphelise le nto ezi-drugs, ngomso iyaba nengxaki. Okwesibini, masibulele uVukani Radio. Siyambulela kakhulu. Sendizawuyeka bomama ningadineki. Silapha nje nguVukani. Siyambulela kakhulu ngokungazenzisiyo. Kwiindaba zeVukani FM ndinguLinda Ngamagazi phantsi komasipala wasekuhlaleni Emalahleni eCacadu.